yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. alhamdulillahi rabbil aalamiina assalaatu wassalaam ala sayyidina rabbii keenya guddaaf galata galchina Muhammad ergamaasa rahmatan rabbuufna dhaamsa khayrii qabu waliif dabarsina nu haa godhu rabbiin warra qalbeeffatu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaabaleeyyan kan koomee na dhageeffadha jecha khayrii qabuun xiqqoo dabarfadha. beekumsa gurguddaa dilasii waan qabu hammaan beeku garuu waa qorqodan qabu. hundaafuu haa kennu rabbiin dhaban qabu. khayrii nu naffaatu hojii nu haa taatu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaabaleeyyan kan koomee na dhageeffadha jecha khayrii qabuun xiqqoo dabarfadha. beekumsa gurguddaa dilasii waan qabu hammaan beeku garuu waa qorqodan qabu. hundaafuu haa kennu rabbiin dhaban qabu. khayrii nu naffaatu hojii nu haa taatu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. fedhiin banii aadam abaduun guutamtu waan fedhe qabaatu siraaruun lakkiftu. tokko tokko jira khaniimaanni guutu yoo dhabee rakkatees rabbii isaa abdatu. yoo dhabee rakkatees rabbii isaa irkatu. karaa rabbii isaa kan rakkoon nyonyatu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. hedduu obsa qaban jarreen sahaabota diin islaamiif jecha baay'ee darakkata. ganamaaf galgalaa rabbitti waywaata waan dhabee rakkatees rabbirraa fudhata. guddoo duniyaarraa shahiidu filata. hagum rakkatullee iimaanni isaa guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi yaa mawlaa kan nyaatee hin dhuyne kan ilma namaarraa waa takkan barbaanne. diliin teenya guddoo hedduudha sodaanne humaa lafaan qabnu waan carraaqanne. meenuu araaramii tanaaf si waywaanne. boru fuula kan kee dhufuun hin oolamtu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu.
yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa ilmaan muslimaa walamachuu dhiisaa arra walamachuun baruuf nu rakkisaa. guyyaa qiyaamaadhaa rabbiin nu garsiisa arraba hamiidhaa laalaa dandamsiisa. najaa irraa bahuuf walamachuu dhiisaa. arraanni keenyalleen khayrii haa dubbatu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. waan ofii jaalattu obboleeysaa qabii waan ofii jibbitu obboleeysaan jibbii. bifa islaamummaa onnee keeysa dhaabii hadiisaa quraanaan isatti lallabii. kan jallina deemu sazaabarraa qabii. kanarra qajeelee boruusaan rakkatu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. seenaa sahaabotaa mee haa yaadannu obsa akka isaanii nuti isaa horannu. xurree isaan deeman buunee haa hordofnu akka ta'a rabbii irra jajjabaannu. dhiiraa fi dubartiin kaanee haa dorgomnu. karra carraakkatee boruusaan rakkatu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. dursaa dubartootaa ciccimoo jannataa abaa sufiyaanii rasuulaa dubbataa. sahaabonni martiin rasuula jaalataa hundummaan isaanii rabbitti irkataa. haalli isaanii martiin hedduu wal fakkaataa. nuti haalli keenya isaanaa fakkaatu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. abaa sufiyaaniif rasuulli rabbiiti mana tokko keeysaa jireenyi isaaniiti. isaanis dhalootaan rahiima waliiti wajjumaan dhaabbatan tarree guddinaati. wajjumaan dhaabbatan tarree guddinaati. ergaan itti dhufte taddaan fira footuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. 40 gahee ergaan itti dhufnaan rabbii tokkichummaa jee inni himnaan. qureeshiin ni jette koottaa marii qabnaa ilma abdallaa kanaa waan fedhu gaafannaa. inni nu gaariidha afirraa kadhannaa. ergaan rabbii guddaa sanaman aabuddu kan jara nu duraa fakkeenya godhatu. yaa rabbi nu godhi khaniimaanni guutuu
kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Muhammadau ja'aniin ati gaarii keenya yoo mootomuu feetes mootii si godhanna yooni horii feetes walitti si qabna Rabbii tokkichummaa dhiisi si kadhanna sanamoota keenyaas qaanyeessuun rakkina ergaan Rabbii guddaa sanaman sodaattu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Dubbiin jajjabaatte gaafii sangaafannaan duuba nabiin jeeni dhagayaa yaa ormanaa osoon aduu qabadhee harka mirgaa kanaan ji'allee qabadhee harka bitaa kanaan tanarraan deebi'u hammaan jiru aanaa yaa ikhwaanii ilaalaa dubbiin taban taatu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Guyyaa qiyaamaadhaa gaaf cinqiin jabaattu azaabii jahannam guyyaa nu marsitu. Guyyaa aduun mataa namarra gad dhuftu kan sammuun danfitee yaatee falaqqiftu kan anbiyaa uliyaan hundumti sodaattu tiyyaan na baasiidhaaf boo'ee kan waywaatu tiyyaan na baasiidhaaf boo'ee kan waywaatu boru cinqiin arku karra isa sodaatu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Mustafaa shafaa ummata hundaatu rabbumaaf suduuda arshiisaa jalattu. Boru nu shafaa rasuula jaalachuun miizaan isaa guddaa rasuula jaalachuun haatimaa teenyallee mawlaan nuufaa tolchuu rabbiin nuunaa fedhu rasuula jaalachuu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa obboleeyyan kan koomee na dhageeffadha jecha khayrii qabuun xiqqoo dabarfadha. Addunyaan lipiidhaa yaa boomee hubadha karaa jarri kutan sammuu yaadadha. Sharriirraa fagaadha khayrii carraaqadha. Duuti ilma namaa tokkorraa hin ooltu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan imaanni guutu kan jara nu dura fakkeenya godhatu. Arra lafaa kaatee sheeytaanaaf moohamtaa wasana naddabreef obboleeysa miitaa kaatee isa kana akkan taane goota isa maraachitee biyyarraa baafatta. Guyyaa qiyaamaadha maal jettee dubbatta akki kun gaariimi
muslimarraan taatu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Mootiin dachii samii waa humaan sodaatu hundaafuu arjoomaa tokkolleen dorkatu. Rabbiin si uume waa lafa sin dhiisu hanga riskii tantee hunda si nyaachisu hanga amriin dhufte duutii sirra geessu. Obboleessa miidhuun waan nurraan fakkaattu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa kan baadiyyaa jiru yaa kan magaalaa jiru yaa kan baha jiru yaa kan dhiha jiru istii walii yaaduun humaa namaan taru yoo walitti aarrees waliif irra dabru hamtuu walii garre walii faasa barru karra wal sattare boruu saan rakkatu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Rabbiin kun jabaadhaa kan dachiillee uume Rabbiin kun jabaadhaa kan samiillee uume qilleensaa fi roobaas hundanuu farjoome yaa Makkaa Madiinaa ansii fi niyyoome biyya islaamummaan keessa jalqabame biyya islaamummaan keessa jalqabame dhufumaa fiin ta'a hojiin nu haa taatu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Seenaa saffiyaarraa wahiin sinii ibsaa meena dhageeffadhaa qalbiisas deebisaa jeyna akkam turte hedduu qabdi obsaa adaadaa nabiyyii obboleeytii Hamzaa jeynummaan isii kun nama dinqisiisaa obboleeytii leencaa waa humaan sodaattu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Jeynummaa isiirraa yoomi dhageeffatte jihaaduu fi deemti garaa si hidhatte diin islaamiif jecha haddaa meeqa garte lola Uhud keeysaa sirmaannaa tan goote Yahudaa Qureeshi mataa irraa guurte obboleeytii leencaa waa humaan sodaattu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu khanjara nu dura fakkeenya godhatu. Umrii saffiyaarraa wahiin sinii ibsaa lakkooysa hijiraatti 20ffaa keeysaa
amat 78 dhageessa gaaf waraana Khandaaq adeemsa san keessa waggaa 5ffaatti ammaas jira keessa umriin si gaafasiis nama dinqisiisa 58 baay'ee dinqisiisa yeroo ammaan tana daddaan si lallaaftu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa obboleettii islaamaa atiis mee sabadhu diinumaaf laffayii garaa kee hidhadhu akka saffiyaa ta'uuf baay'ee tattaafadhu jaynummaa akkasii barbaadii horadhu karaa rabbii keetii irra jajjabaadhu karaa rabbii keetii irratti jabaadhu waan feete kadhattus rabbiin sin dhorkatu waan feete kadhattus rabbiin sin dhorkatu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu muslima jechuun bara walii fadoodu tokko dhukkubsannaan kaanis kan gadoodu bikka deemu hundaa khayrii walii yaadu fayyaa fi gammachuu waliifis gammadu kan nama muslima jidduu toltuu yaadu kan nama muslima jidduu toltuu yaadu jannata arkachuu waa sirraan oolamtu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa ganda ollaadhaa kan walit dhiyaatu ammaas wal tuffatee kan addaan fagaatu kan salaamtaan rabbii isatti ulfaattu kan shayxaanaa wajjiin jiraachuu barbaadu gaaf qabrii gasseente mee akkam haa taatu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu muslimni muslimaaf waliif obboleeysa yeroo dhukkubsatee mee maaliif waldeeysa hoggaa fayyaa qabu dhufeeti si marsa hoggaa horii dhabdee maalumaaf si deeysa akki kun gaariimi waan nurraan fakkaattu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa nama muslimaa kan sammuunsaa yaaddu kan rabbii isaatirraa jannata barbaadu yaa kan hamtuu dhiisee toltuu namaa yaadu yaa kan muslima maraa fayyaduu barbaadu abdii hin muratin amma lubbuun jirtu rabbiin si arkaa wallaahi sin dagatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu Khanjara nu dura fakkeenya godhatu yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu
qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Taariikha sahabaa isin dhageessisaa Khubayb ibnu Aadii ja'an maqaa isaa. Obsa inni qabuun nama dinqisiisaa boojiidhaan qabamee lola Badrii keessa. Qureyshoonni Makkaa du'atti murteessaa akka inni duuf namuu harka baasa. Qureyshiin jette isa nu ajjeesaa eega akkana jettan isin nurra dhiisaa. Akka du'a isaa namuu nu daawwatu akka qalbiin teenya gammaddee nu raftu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Amma ajjeesuudhaaf dirree rabbaasanii du'asaa daawwachuuf walit qabamanii. Qureyshoonni Makkaa hundichi jiranii akka inni duuf ajjeesaa ja'anii. Isa ajjeesuudhaaf meeshaa tolfatanii qaama isaa cicciruuf eeggachaa jiranii. Khubayb ibnu Aadii waa du'an sodaatu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Khubayb ibnu Aadii dubbii dudubbate osoon du'in duraa gaafii isaan gaafate. Naafni hayyamtanii salaatuun barbaade rakaa sunnaa lamaa qalbiin too hawwitte. Hayyama godhaniif qe'eeti salaate sunnaa rakaa lamaa baay'ee dheereeffate. Khubayb ibnu Aadii waa du'an sodaatu sanyii leenca guddaa waa du'an sodaatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Amma ajjeesuudhaaf mukaffannisanii qaama isaa maraa sayfiin cicciranii. Jarri dhiiga isaa lafarra yaasanii irraa dhangala'aa isa fannisanii. Yaa Rabbii koo guddaa booyee imimmaanii hunda isaanii fitii tokkoon hambisinii. Osoo ciraa jiranii gaafii gaafatanii silaa bootaa tantee rasuula buusanii. Akkamirraa laalta Khubayb ja'anii. Khubayb nu dubbate waan irraan fakkaattu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Rasuula cicciruun abadiin fakkaattu cicciruullee dhiisii tuquulleen hin taatu. Naa akkanaa dhiisii kan fayyaan koo guutu warra kiyyaa wajjiin nagayaan jiraatu. Qoreen isa jiru qalbiin toonawwitu foon qaama kiyyaarraa cicciraa kan jirtu. Rasuula cicciruun abadiin fakkaattu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi khaniimaan ni guutu qanjara nu duraa fakkeenya godhatu. Nu zamanni ammaa mee maaluma taane muslima fi jecha firqa baane.
xiqqaa guddaan keenya histii walii yaadne waluma kuffisuu firrii ballee dhabne beekumsa diin islaam fuudhaa walii dhabne wal kuffisuu dhiifne mee haa wal jaalannu kan jaranu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan iimaanni guutu kan jaranu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan iimaanni guutu kan jaranu dura fakkeenya godhatu. Hanni qallaan tokko humaa namaan hidhu hoggaa hoddommaatee kan jabaatee hidhu afaaniin dubbadde ani sumaa hin fidu rabbuma naa kadhaa kan jajjabaadhu rabbiin dandehaadha tokko nu haa godhu wal nu jaalachiise fuusee nu haa tuutu. Yaa Rabbi nu godhi kan iimaanni guutu kan jaranu dura fakkeenya godhatu. Yaa Rabbi nu godhi kan iimaanni guutu kan jaranu dura fakkeenya godhatu.